Karmin Forerunner 935. Püüan seda kellanumbrit ka siit kuidagi näidata. Järjekordselt katsetasin, kaua patarei vastu peab. Praegu on patarei tühi, just sain teate, et patarei on kriitiliselt tühjal tasemel. Salvestan treeningu ja ma ei saa praegu kella sisse lülitada. Panen kella laadima. Kell lülitub nüüd sisse. Ja vaatame, kaua siis seekord patarei vastupidus. Mis see vahe on eelmise korra testiga? Seekord ma hoidsin kella kogu aeg käe peal, randme peal. See tähendab, et kell luges mul pulssi kogu aeg. Aga maha ma võtsin helisignaalid ja valgustuse. Sellepärast, et ma ei tahtnud, et kell mul mingit märku annaks. Nagu näha, patarei tase on 1%, täitsa tühi. Nüüd on mul isegi siin samme näha, sellepärast, et ma olen ju täna natuke ikkagi ringi liikunud alates südaööst. Ma ei ole mingit trenni teinud. Ma lihtsalt olen põhimõtteliselt kodus olnud kogu aeg ja siis olen kellaga maganud ja kell on mul kogu aeg käe peal olnud. Vaatame palju kaua see kell vastu pidas. Ma lähen jälle historisse. Activities. Eelmine kord pidas kell vastu, kui ma kella käe peal ei hoidnud, lihtsalt kell oli põrandal maas. Vaatasin palju patarei vastu peab, peaaegu 23,5 tundi. Siis see kord pidas patarei vastu 22 tundi. No ma arvasingi, et paare tunnine vahe on umbes. Näitab, et ma olen läbinud 15 kilometrit. Ja. Isegi kui ma hommikul üles ärkasin, vaatasin, et ma olen juba 7 kilometrit läbinud. Ma ei tea, kuidas see kell küll arvutab nõnda, et ma isegi magades käed on teki all, suudan kilometrit läbida. Aga see selleks. Vaatame, mis siin... Vaatame huvi pärast siis neid andmeid natukene. Nagu eelmine kord ma nägin, tuleb võibolla paar minutit oodata. Seekord ma olen kannatlik ja ootan. Ma juba tean, et peab ootama. Muud ei ole teha. Nii et 22 tundi pidas patarei vastu. Seega see on kasutatud kell. Kui ikkagi tahta päris trenni teha või võistelda sellega, siis on selge, et patarei ei pea vastu 22 tundi, kui loeb samal ajal randmel pulssi, otsib GPS-iga signaale, distantsi, koordinaate, heli on peal, valgustus on peal. Kõik on kellas sätitav, seadistatav, oleneb, mis seadistus on kellas tehtud, eks ta vastavad sellele siis vastu peab. Ikka me nootan, et kell... Laeks üles tehtud nii-öelda salvestatud treeni andmeid. Nagu ma ütlesin, see ei olnud mul mõeldud treeninguna, see oli lihtsalt testimiseks, kui kaua on üleüldse võimalus, et patarei vastu peab. Nii siis kella arvates olen ma läbinud selle ajal 15 kilometrit, 22 tundi. Isegi kaloreid kulutasin. Keskmine pulss on mul olnud selle ajal 67 lööki ja maksimaalne on 131. Eks ma siis olen ringi liikunud või kuskil natukene tuas. Korraks käsin väljas, panin pesu välja kuivama, aga sellega ka mu liikumine on piirdunud. Ma olen kella arvates isegi tõusumeetrid võtnud ja astunud natuke madalamale. Ringi ajad. Vaatame kohe siis. Siin jälle ei mõtle, jälle kell mõtleb vist liiga kaua.
hetkel ükski nupp ei tööta. Ah, nüüd hakkas tööle. Mida ta siis mul näitab? Ah, ma vajutasin liiga palju nüüd. Esimene ring. Kilometer võttis aega 1,5 tundi. Teine 1,5 tundi. Kolmas 1,5 tundi. No need on umbes need magamise kilometrid. Et vaatan, kas tõesti. Jah. Nüüd, et kui mul on, olen maganud, võibolla käsi on teki all või teki alt väljas, ma ei tea, kas ta siis ikkagi suudab GPS-i signaali kuidagi midagi leida. Ja ma arvates olen ma niimoodi need liikunud ja kui ma ärganud olen, siis on juba alla 1,5 tunni. Oh. Siin on midagi eriti võimast, üle 2 tunni. Juba siis siin, ma olen maganud siin jälle. Salamagaja päevaselt. Isegi 1,5 tunniga olen suutnud kilometri läbida. Kaart. Praegu ta laab üle seda kaarti. Ma tahan vaadata, mis moodi ta siis seekord seda skeemi näitab. Kuna ma ikkagi kell oli mul käe peal 24 tundi, siis ma ju liikusin kodus vahepeal. Ta võttis GPS-signaali ühe akna kaudu, siis teise akna kaudu. Oleneb sellest, mis toas ma pärast olin. Ja kui ma vahepeal käsin väljas pesu välja kuivama viimas, siis võttis jälle väljast signaali. Samasugune sigri-migri nagu eelmine kord. Siin saab ka veel mitte lihtsalt suumida lõputult, aga saab ka asukohta muuta, et need liigub natukene selle kaardi peal või liigub paremalt vasakule või liigub vasakult paremale. Selline siis oli treeningefekt. Ajatsoonid. Ja kuna ma just võtsin kella käe pealt ära, siis täna peaks näitama veel viimase 4 tunni pulssiga, kuidas mul siin on olnud. Ja, täpselt selle ajal nüüd, kui on seda 13 olnud, see on kõige kõrgem, selle ajal ma olen arvatavasti väljas käinud pesu kuivamast ära toomast ja näitame, et kõige madalam on olnud 52. Sellepärast mulle meeldibki kella käe peal hoida 24 tundi ööpäev läbi kogu aeg, et siis ma saan igal hetkel vaadata, mis mu puls parasti on. Ja just see, et viimase 4 tunni salvestatud puls. Mulle see meeldib. Oh, ma olen täna teinud 1400 sammu, mis on eriti vähe, aga üks põhjus on see, et ma olen natuke laisk hetkel. Teine on see, et mul on vigastus ja ma ei saa joosta. Ja siis ma ei tahagi midagi muud teha. Nüüd on siis selge, kaua patarei vastu peab. Võtan kella jälle laadima. Rohkem ma neid patarei teste tegema ei hakka. Aitab praeguseks küll. Laadi ma panen laadi. Kui mul kell laeb, siis ma panen ta laadima, kas nõnda pikali olles põran ta laiba peal. Või panen külje peale. Reeglina ma hoian kella. Kui ma kell ei ole käe peal, siis ma hoian kella niimoodi küljeli. Sellepärast, et ma ei taha kella panna niimoodi pikali. Ilma laadijate. Sellepärast, et siin on need pulsi ja andurid. Ja ma ei taha, et need andurid saaksid kuskil ääre peal kriipida. Sellepärast ma panen kella alati niimoodi, et siis, kui ma kella käe peal ei kanna, et siis on kelle turvaliselt, et kelle ei saa vigastusi. Mulle meeldib, et kell kestab kaua aastaid ja sellepärast ma hoolitsen oma kella eest. Praeguseks kõik.